Улуг өрөгдөн ир чухтас өрцайлын хуурхас асгы сайман өнінді тасықти ирчөріпскін. Андығда бұл зымынды екі фермер хуни хайылға кіргін. Оларының бұрсы қызыл ағыбын алды чухтық Людмила Межеков болча. Анын кашарызынды өрт екі жас күн өрті сықыс келгін. Шил улу кил бу емектер урунус искрасах ванын дегеним малар хазазның арасындан да ухтар сап сүптер ага тусвар ванын згары ним шайлчүрскен и анын өзүржө кит прай табрых шилгүз прай путрат барсын токтачаңдай жок болгон кайтыгы шарым жасырыз на бука шары бити күч барсын өрткө кабылган эки хазаны Межековтор сөбүрүзө кредитке алган Анна Тюлена прежде элчиткен булганнар. Анын арпу жылдын сыгары улар азыкка турпар бузарына зенгенер. Чекинетин сыкыс келген кыйыл пазок ситиктен иске кир салды. Тагылар арызын орнукчуткан кашарызар, чолор хомайдыңар өрт өзүржөн службалар чапчан кеп болбаннар. Андыгда болсо сыпырган тизекте улар кайыгдан пост пинжалар. Мынын баскы истезигине полиция тогунчуларынын аймактагы ал хон юстуну запарча. Олорунун пастагы саныстыргыларынын хон хөрөгө 1 миллион 200 миң салковыйдын 1 миллион чарым материя кирген. Өрүнүскө Межековторунун өн испайы малары чазды болуп тири калганар. Пока олор палавшелер неме инже акшызына хазны күрөр нинже айландырган нинже болс болорго. Ну, бұсқа сырынығы келдір едірігі. Ашыртыс көзіне бірайы қырының қысты зақшы. Ну, сақшы мы семьяның қасық, малыр қасық, ағауылағыс неме, темір неме ке сұтыныр біз. Межековтер сөбірізінің әртексі чоқтызы, бос қонен олар 2009 жылды салт жатқан четенектен паза қойлардың төстенір. Амды фермерлер жылғының Герифорд маларына өскіртелер. Хон халқып жатқанда сайыл парған Калин совхоздың жерлерін алып, хыры тарихы күстіншелер. Чекерек техника жоқты, путоқысты түзімдік апарырға оңдай жоғыл. Амды түзім өрт қозы өрі қақыл келді. Андығда болзы алдағы едін жектар. Артылып жатқан сетіктен істер кізені қылин түтіла жатып санапчалар. Хас қылып болзы, будақ ел ертіс барып зыр.